Nungan yang sataunon parsiajaran di sekolah di Paso Pamareta, jala di gotima parsiajaran marhite internet, manang tuganup jabuni aka parsikola, hinorhon haroroni mara COVID-10 sia na sataunon. Marnida mara COVID-10 sia naung laum sumurut lumobi muse diharoroni vaksin di arina parpudion, nungalamu posrohani aka jolma mangulahon ulauna. Alani imarta hidup Pamareta marhite Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan asa dipadalan parsiajaran di aka parsikola di Sikola Nabe, mamuka mai sia bulan onom naneng ro. Alai sahat ro disadarion, dang boy dope di padalan Pamareta tahi sisongoni di siatar, ala suadong dope ro surat ni Gubernur pabuahon hirasongo dia do pardalanna molo di padalan parsiajaran di Sikola. Kepada SKB 3 menteri yang kemarin dirilis per Desember 2020 bahwasanya itu diserahkan kembali ke daerah. Tentunya pemerintah atasan kita pihak Provinsi Sumatera Utara melalui Pak Gubernur sudah menganjurkan untuk sementara belum dulu tetap muka. Jadi kita masih menunggu, belum ada wacana ataupun arahan ke kita untuk persiapan untuk tahun ajaran baru. Sementara PPDB penerimaan peserta didik baru kan sudah akan kita lakukan nanti di bulan Juni mungkin kan nanti. Jadi kita tunggu dulu nanti informasi yang dari provinsi bagaimana kelanjutannya terkait dengan surat edaran gubernur. Di partikiani merpangidior donasida asa anggiat nian boy jumolo divaksin saluhut guru na adong di siatar adorang so dipadala dope parsiajaran di sekolah. Asalamu pos rohani guru dohot aka parsikola lumobina tua-tua lau padalan parsiajarani. Sian siatar Toba TV mabari tahun.